yog liaj tsab li, yog pog yawg yog Paug Koob, ces yog yawg Xaiv Xwm, kuv txiv ces yog yawg Paj Kawm, peb cov Hmoob no ces yog cov Hmoob Lis nyob pem Noom Khiaum, Noom Hej Noom Khiaum pem no. Ces hnub no yog peb ua npua rooj li mas peb yuav mus ntes tau tus npua los muab coj los ua ntawm qhov rooj, ces peb mam li hu plig mam hu los tias, niam txiv dab roog dab hluas, peb, kuv tua cuaj tug kaum tug kuv tsis ua koj tug, kuv tua cuaj tug kaum tug tsis ua koj npe. Hmo no mus nrhiav tau nram mab nram suav tau ib tug npua los yuav coj los ua koj cov niam txiv dab roog dab hluas tug, coj ua niam txiv dab roog dab hluas npe. Hnub no ces ua rau hmo no los ua rau nej noj nej haus mas nej los lees tsiaj lees txhu ntawm no, ua nqaij ua hno siav mas hu neb los nrog noj nrog haus. Tas li ntawd ces mam li muab tus npua coj mus tua. Koj muab tus npua tua ces hau siav hau, koj cim sab tes sab laug, lub raum los koj cim sab laug, ko taw los cim sab laug ib yam li ntawd ces koj muab hau, hau tau siav lawm no ces koj mam npo los ua txim ces thaum xub xub txhoov ces txhoov lub qe, koj yuav muaj ib lub qe hu ua ntej ces koj txhoov lub qe tas ces koj txhoov lub nrob, muab lub nrob tus npua lub nrob ntawd txhoov tas ces koj mam li txhoov lub raum sab laug, lub raum sab laug ua ntej mas txhoov lub sab xis ua ntej ces cov koj mam li txhoov siab ntsws plab hnyuv tej ces cov ntawd txhoov qhov twg los tau ua ntej los yeej tau lawm. Tseem ceeb ces peb qho ntawd, qho lub qe ua ntej, lub nrob lawv qab ces lub raum sab laug tsuas tsuav lawv qab zaum thib peb ces lub thib plaub ces lub sab xis. Plaub qho no ua ntej, plaub qho no ua ntej. Dhau ntawd ces dab tsi los yom? Ces cov plawv cov siab cov ntsws tej ntawd ces koj txhoov qhov twg los ua ntej los tau tas. Ib yam ib qho ib yam qho los txhoov yom. Tas li ntawd lawm xwb. Nws tsawg tsawg li no. Tsawg txim? Ces cuaj txig. Cuaj txig. Tsis muaj li cuaj txig. Cov no mas cuaj txig cov Hmoob Lis loj. Ces ho cov yuav npaj thaum xub thawj yog dab tsi no, vab tshau thiab dab tsi no? Thaum koj npaj koj los ces lub vab tshau thiab ib lub qe los rau ces koj hlawv tus xyab mus hu xwb ces muab tus npua coj los tso rau hauv. Tso ntes tus npua los rau tsev ces koj mam li muab lub qe thiab koj hlawv tus xyab ces koj mus hu los. Hu ntawd yog hu leej twg hu dab tsi? Tsis hu li, hu dab roog dab hluas, hu niam txiv dab roog dab hluas. Tua cuaj tug kaum tug tsis ua koj tug, hmo no mus nrhiav tau ib niag tsiaj nram mab nram suav los ces coj los ua koj tug, tua cuaj tug kaum tug tsis ua koj npe, hmo no mus nrhiav tau nram mab nram suav tau ib tug nkauj npua yuav coj los ua koj npe. Hmo no yuav ua rau neb noj neb haus neb los lees txiaj lees txhu na, muab qe muab xyab muab ntawv hu neb los tsiaj nyob ntawm no. Ces hu li ntawd xwb ces kom los, neb los noj los haus ces neb los ces neb yuav pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm kiv lawm, pov hwm plig qoob plig loo, pov hwm plig tsiaj plig txhu los rau vaj hauv tsev, yug nyuj yug twm mas kom los vam ntxwv xwm zeb dub cog zeb daus, yug npua ces kom los puv qab vaj tsib taug, yug qaib kom vam ntws li nraj yug li tsaw, yug dev kom vam ntws li xwm muaj li kaw, kom muaj cuaj txwm tug hmab yim txwm tug qhe, ntswg liaj ncab yim ntswg liaj ntev, kawg li no lawm. Thaum no yog cov Hmoob Lis no ces Hmoob Lis cuaj txig, Hmoob Lis cuaj txig, Hmoob Lis cuaj txig no yog tus dab roog no, tus cuaj txig ces yog cov cuaj txig ces cov Hmoob Lis cuaj txig, cov xya txim ces cov Hmoob Lis xya txim, cov tsib txig ces nws yog Hmoob Lis tsib txig. Qhov txim no yog lawv hu los ntawm tus dab roog xwb tib, tus dab roog xwb, tsis yog lawv hu los ntawm tus nyuj dab tib. Tsis yog. Qhov lawv hu tias cov Hmoob cuaj txig, xya txim, tsib txim no ces yog lawv hu los ntawm tus dab roog no. Tus dab roog no ces ib yam li cov tom Suav teb, ib yam li cov neeg Hmoob Lis luj thiab koob kub lawv tuaj tod, lawv nyob tod los lawv yeej ua ib yam li thiab xwb. Lawv yeej hu tus dab roog ces lawv yeej hu dab roog ib yam li. Dab roog no ces nws tsis muaj ntsau yom? Tsis muaj ntsau. Ho yog nyuj dab no ces muaj ntsau. Nyuj dab ces muaj ib ntsau. Ces peb cov no ces yog nyuj dab ces yog cuaj txig peb ntsau. 13 txig peb ntsau, 13 txig peb ntsau los nyuj dab na. Nyuj dab mas li ntawd. Txawv yog. Tab sis thaum tus npua neb ua dab roog no mas nws piav lub hauv paus li pas tas kuv piav rau koj ntawd tas ces nws yeej tsis ua ntau ntau yam thiab. Thaum koj hais cov niag txim lawm ces koj hais cuaj zeeg los nws yeej hais tib co lus qub. Koj hais cov txim no, lais kas mas yeej yuav thaij tab sis mas koj hais cov txim no ho, thaum muab cov txim no koj hais li ib nqe ib nqe kom thaum xub xub thawj yog hais qhov twg tshaj plaws. Xub xub thawj yog txawm yog hais cov txim ces txawm lub qe ces koj txhoov thawj thawj riag rau thawj txim no xwb mas. Tab sis koj hais thaum koj hu thaum hais zaj na. Thaum hu ntawm rooj ces hu li kuv hais koj ntawd xwb tiag, hlawv tus xyab. Hais thaum, kuv hais thaum koj muab cov tais cov txim los rau tag na. Tias txawm rau tas ces koj txhoov tsis hais dab tsi li tias cia li txhoov lub qe, koj txhoov tag no ces koj cia li hais li kuv hais, koj tsuas cia li hu niam txiv dab roog dab hluas nws los noj los haus no xwb. Nws los lees tsiaj lees txhu no, hmo no niam txiv dab roog dab hluas los tias tua cuaj tug kaum tug tsis ua koj tug, hmo no tua cuaj tug kaum tug tsis ua koj npe, hmo no mus nrhiav nram mab nram suav tau ib tug coj los ua koj npe, es koj yuav los noj los haus, koj los pov hwm tsiaj pov hwm txhu, pov hwm niam pov hwm txiv, pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, yug nyuj yug twm ces kom vam ntws xwm zeb dub zeb daus, yug npua ces kom los puv qab vaj tsib taug, yug qaib kom vam ntws li nraj li yig lawv tsaw, yug dev kom vam ntws li maj hlwb kawm, ces kom muaj cuaj txwm tub hmab yim txwm tub qhe, cuaj ntswg li ncab yim ntswg li nte. Thaum koj hais cov txim cov tais lawm, cov tais thiab cov no, tsawg tais los koj hais ib yam nkaus li no lawm li, tab sis koj cia li pheej hais pheej hais lawm li xwb tsis taw tais. Koj suav kom txog cuaj txim cuaj zaug ces tsum xwb. Koj hais tias ib zaug ces lawv mam haus cov niag, haus cov kua noog ntawd. Cuaj zaug ces tag. Tab sis hais li qub xwb. Sab tes laug ua ntej no, tes xis lawv qab ces ko taw laug lawv qab xis tau tom qab. Sab tes laug ntej no, tes laug ntej ces mam tes xis, ces taw laug. Ho lub taub hau ces koj txiav ua peb voj, ib voj lub txiv ntswg ces koj tseg lub txiv ntswg thiab tus ko tw, ces mam kaw rau puag tom qab. Lub taub hau lub qhov muag, muab phua, qhov muag thiab pob ntseg ntawd ces ib thooj mus phua ob sab ob sab. Ces sab laug sab laug ua ntej tag nrho ib yam nkaus. Rau sab laug sab laug los ces ko tw thiab txiv ntswg ntawd mas muab tso puag tom tais tom qab kawg nkaus yog. Li ntawd ntsis mam thaij tus cees ntxiv. Piav li no yus tsis pom tab sis thaij tau yus rau ntawd ces tso. Piav no ces thaum thaij ces kuv mam muab txiav xyaw txiav xyaw. No mas npua dab roog mas ntev ntev mas ib zaug ces tsis tshua nco. Peb cov no thiab npua dab roog los nyuj dab los, nyuj dab mas ntev, nyuj dab los ntev, tas yus tiam yus tsis tau ib zaug li. Nyuj dab mas haj yam, npua dab roog los ib yam. Npua dab roog mas niag yog koj nrhiav lawv tsiaj koj ua ces ib txhia cov laus thaum ub mas lawv hais tias yog koj nqus ua ces tsiaj txhu los nws yog vam ntsis thiab yus ib xyoos ob zaug peb zaug los li ua li. Nyob ntawm yus xwb yog? Niag nyob ntawm koj xwb. Ces lawv ua ib qho ces lawv ua rau yus tsiaj txhu zoo. Qhov ob tuaj ces yus ua rau yus lub vaj lub tsev no tsis tshua muaj, muaj dab tsi los tsev. Tus npua dab roog no tus yus muab rau nws kom nws los pab pov hwm pov yawm yus yog. Los tsev los. Niam txiv dab roog dab hluas no ces koj hu ib ntsis koj cwb zog ces nws, luag twb tias kom niam tuav qws roj txiv tuav qws hlau ne yog niam txiv dab roog dab hluas na. Niam zov rooj tag txiv zov rooj txuas, neeg tuaj kom qhib rooj lug tseg, dab los kom nws ntaus tshua tes no es, neeg tuaj kom nws qhib rooj lug cia, dab los kom nws ntaus tshua ntiag, tsis pub dab los vaj los tsev. Tus dab roog tus zov ob lub qhov rooj tsis pub muaj dab, muaj yam phem yam tsis zoo. Ces cov laus thaum ub mas nws muaj muaj neeg siab phem uas dab tso nyuj ciab lub ntais los muaj dab qus lub no ces lawv thiaj pheej nquag ua. Cov tus dab roog no tus yuav thaiv ne yom. Hnub no Yuav ua kev cai dab qhuas Hmoob me ntsis uas cov laus lawv pheej hais tias yog npua dab roog no na. Tiam sis mas lawv hais ces lawv pheej hais tias ci npua noj li ntawd xwb. Ces ua ntej yuav ua ntawd no ces lawv yuav tsum tau khawb lub qhov ntawm no ua ntej na, tsis hais xeem Hmoob twg li lauj. Lub qhov no no mas yog lub qhov uas thaum koj tseev tus tsiaj ntawd, tseev tus tsiaj ntawd ces koj coj los hliv rau hauv no, kav plaub kav quav ub no tag nrho tib si lawm. Lub qhov no khawb kiag ntawm ib sab qhov rooj tag. Hnub no yog peb cov Hmoob Lis cuaj txig na yuav ua qhov no na. Qhov no yog yuav pib na, ces tau muab lub vab tshaus coj los muab ncaig tso rau hauv. Cov no yog quav ciab ntab ciab mus na. Ciab ntab ciab mus. Ua no ces tau siv tus npua li no na. Ob tug no tab tom khi tus npua yuav npaj coj mus lawm hauv. Nkag sab nrad los, los ntawm ko na. Hmo no tseem caum nkawd mus nrhiav tau nram mab nram suav tau ib niag txiaj ib niag txhuv yuav coj los ua rau neb tug, yuav coj los ua rau neb npe. Mas hmo no mas yuav ua rau neb noj neb haus mas neb los, neb coj plis tub plis ki plis nyiaj plis kub los rau hauv vaj los rau hauv tsev, coj plis tswv plis txhu los rau hauv vaj hauv tsev mas plis los hmo no mas los ua rau neb noj neb haus neb laus. Niam txiv qhov rooj tuaj hmo no, niam txiv dab roog dab hluas, hmo no txiv caum nkawd mus nrhiav tau nram mab nram suav los tau ib nkauj npua los yuav coj los ua rau neb tug. Hmo no tua tej tug kaum tug tsuas neb npe hmo no, nkawd tua neb nrhiav tau nram mab nram suav yuav coj los ua rau neb npe, mas yuav ua rau neb noj ua rau neb haus. Neb los noj los haus mas neb los yuav coj plis tub plis ki, coj plis nyiaj plis kub plis qoob plis loo, plis tsiaj plis txhu los rau vaj hauv tsev. Neb los los coj los rau vaj hauv tsev, qoob loo kom los puv txhab, nyiaj txiag kom los puv nas ntag, kom los plig los los rau vaj hauv tsev xwb. Dab roog dab hluas, neb los noj los haus mas neb los nyob tau txaj nyob tau txhawv pw, neb los pw los lus no. Neeg tuaj neb qhib rooj lus tseg, dab los neb ntaus txhua tes, neeg tuaj qhib rooj lus cia neb ntaus txhua ntiag. Dab tuaj, neeg tuaj mas neb qhib rooj lus tseg, dab los neb ntaus txhua tes, neeg tuaj neb qhib rooj lus cia, dab los neb ntaus txhua tes. Nkawd tuaj neb nrhiav tau nram mab nram suav los ua rau neb npe, mas yuav ua rau neb noj ua rau neb haus. Neb los noj los haus mas neb los ua tiav li no lawm ces tsam no tua tus npua na. Plis qoob plis loo, plis tsiaj plis txhu los rau vaj hauv tsev. Neb los los coj los rau vaj hauv tsev, qoob loo kom los puv txhab, nyiaj txiag kom los puv nas ntag, kom los plig los los rau vaj hauv tsev xwb. Thaum nqa tus npua los coj los tseev no ces lawv yuav muab tus npua coj mus yom rau tom qhov cub yam li coj mus ci no na. Cov laus thaum ub mas lawv yuav tsum hlawv tom qhov cub nkaus xwb lauj. Lawv tsis siv dej li no. Tab sis peb xab maim no ces nws yuav tsum muaj qauv me ntsis me ntsis mus thiab. Tus npua no ces lawv coj los kuam Nyuag plaub nyuag quav ub no tseev du lug rau lub qhov ntawd xwb na, yeej tsis pov rau nraum zoov li ib qho li na. Ib me chim noj ub no pob txha tej los yeej pov rau lub qhov no tag nrho lawm yom. Cov dej hlab npua no los yeej tsis yeej hliv rau lub qhov nrad tag nrho. Thaum noj tej nyuag yam uas noj tsis tau pob txha tej ntawd los yeej muab coj mus tso rau lub qhov ntawd tag lawm, tsis pub pov tseg nraum zoov ib qho li na. Thaum uas phais no no ces cov tes taw tau muab cim kom yus nco ntsoov sab laug sab xis na. Ho thaum uas tau yuav phais tus npua no no ces tau txiav lub hauv nrob, txiav lub hauv nrob li no tag tso, li ho phais lawm nrad. Nyob li lub taub hau los yeej muab coj los tseev kom huv tib si ua tag nrho du lug. Cov plab hnyuv quav ces tseev rau lub qhov no du lug tib si na. Thaum uas vom cov hauv nqaij siav tag es coj los txhoov na, xub xub txhoov lub qe ua ntej. Pes tsawg txim ces txhoov pes tsawg daim na. Peb pab no ces yog cuaj txig, ces tau txhoov cuaj daim. Txawm yog lub qe xwb los yeej txhoov cuaj daim coj los faib rau cov tais. Thawj thawj riam ces yuav tsum coj los mus tso rau thawj thawj lub tais ua ntej na. Thawj thawj riam ces muab tso lub tais ua ntej tod, dua li cov ces muab faib rau cov tom qab no. Lub qe tag ces yog lub nrob ua ntej na. Ces thawj thawj riam ntawm lub nrob los muab coj mus tso rau thawj thawj tais thiab. Lub qe ua ntej ces mam lub nrob, lub nrob tag ces mam li yog lub raum, raum sab laug sab yus cim. Thawj riam ces coj tso rau thawj lub tais na. Thawj riam ces nyiaj teeb haj. Lub maim lub no. Thawj riam ces nyiaj teeb haj no. Thawj riam ces tuav tes na, thawj riam. Thawj riam ces tso lub thib ib no, ces thib ob ces tso raws nrad los xwb. Cov nqaij tom qab ces ua dab tsi ua ntej los tau li na. Cov no ces tsawv tau dab tsi los ces ua dab tsi li xwb. Lub raum mus dhau ces tsawv tau dab tsi ces ua dab tsi li xwb. Cov hauv nqaij uas xub hlais ua ntej xaiv coj los hlais no ces muaj plaub hom ntawd ces tsum xaiv ua ntej yog lub qe, lub nrob, lub raum, lub plawv yom. Ob lub raum. Ob lub raum tag yog lub plawv ces dua li ntawd ces muab daim twg coj los hlais ua ntej los tau lawm. Sawv daws haus ho, sawv daws sib pab haus. Cov qe noog cov no. No yog lub taub hau na, yuav tsum txiav lub taub ntswg no ua ntej, ces mam mus txiav yav nruab nrab thiab. Taub hau muab txiav ua peb yav. Muab phua ob sab tib si. Thaum coj mus tso ces muab sab laug tso ua ntej tiag, ces sab xis, sab laug tso ua ntej, sab xis tso tais thib ob. Ces los mus rau ntawm lub pob ntseg los sab laug tso ua ntej, sab xis tso toj thiab. Tam no ces tso toj ob sab tes na. Ob sab tes ces muab sab tes laug tso ntej, sab tes xis lawv qab, ces los mus rau ob sab ko taw thiab. Tam no ces ntswg kwv tw os. Muab tus ko tw tso no ces lub taub ntswg tuaj sab hauv li no na. Sawv daws saib kom zoo zoo es nco ntsoov na. Cov no yog muab dab tsi hlawv rau? Quav ciab. Muab quav ciab coj los hlawv ces tso rau hauv lub qab txag na. Sawv daws haus ho, sawv daws sib pab haus. Cov qaib noog cov no. Tais kua noog ob tais no, tais qab ntsev, ib tais tsuag. Kom cov me nyuam yaus los khaws qe noog los. Cov kua noog, muab cov khob no coj los mus ntim. Cov khob no coj los mus ntim cov no tag coj los txawb qhov no. Cov kua ces aus cov kua tsuag ntej na. Cov kua tsuag ntej os. Kua tsuag ntej. Ob plaub rau yim cuaj lub khob. Ob txwv kaum nkawd tua coj tus kaum tus tsis ua neb npe, ob hmo no nkawd mus nrhiav pem niam txiv niam txiv nram nab nram suav los, ob yuav coj los ua niam txiv dab rog dab hluas tug, coj los ua niam txiv dab rog dab hluas npe. Ob niam txiv dab rog dab hluas los noj los haus mas ob yuav los pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm nws tus qoob tus loo, pov hwm nws tus tsiaj tus txhu, ob pov hwm nws tus nyiaj tus kub los, ob nws yug nyuj yug twm mas kom vam ntws txiv zeb dub caj zeb daus, yug npua mas kom los puav qab vaj tsib taug, yug qaib mas kom vam ntws li nraj yig los tsawg, yug dev kom vam ntws li xia maj li kaw, kom nws mas coj txwm ncab yim ntswg liaj ntes, coj txwm tub hmab yim txwm tub qhe ntag tam sim. Tsis qab. Xav tau qe noog ces khaws tsuag. Txiv dab roog dab tsev, txiv tuam nkawd tua cuaj tus kaum tus tsis ua neb tug, tua cuaj tus kaum tus tsis ua neb npe. Ob hmo no nkawd mus nrhiav tau nram mab nram suav tau ib nyuag tsiaj nyuag txhu los, es coj los ua neb tug coj los ua neb npe. Ob neb los noj los haus mas ob niam yuav tuav qws roj tsis tuav qws hlau, niam zov rooj tag txiv zov rooj txuas, Neeg tuaj mas qhib rooj lug tseg, dab los mas neb ntaus txhua tes, neeg tuaj qhib rooj lug cia, dab los neb ntaus txhua ntiag. Suav tuaj mas Suav coj plig nyiaj plig kub tuaj, Hmoob tuaj mas Hmoob yuav coj plig tub plig ki los. Neb noj ces yuav pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm kiv pov hwm plig nyiaj plig kub los rau ua tsev. Kom nws yug nyuj yug twm mas kom vam ntxwv xwb, zeb dub coj zeb daus, yug npua kom los puv qab vaj tsib taug. Cawv zom yug mas xya cuaj tus qub ib tug nkauj, mas tus nkauj mas coj los ua neb niam txiv dab roog dab hluas tuag, coj los ua niam txiv dab roog dab hluas nte. Mas neb cov kom muaj cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe, muaj cuaj ntswg li ncaj yim ntswg li nte. Tam sim Hauv lub, ob yawg mas ob yawg khaws qe noog mas tag kis mas ob yawg yuav pom qe noog ntau heev. Tag kis nco ntsoov mus yos na, yos ces pom xwb xwb, pom yev noog xwb xwb. Khaws kom tag ob tais no ces neb txaus. Thiab kam lais. Lub kiaj ntev. Ib tais tsuag, tais qab, ua tais tsuag ntej. Ua li no ib txhis zuj zus na. Tam sim no yog txog txhis thib peb. Hmo no mas lawv mus nrhiav tau nram mab nram suav, peb tus tsiaj neeg txhuv coj los ua neb tug, coj los ua rau neb nte. Neb los noj los haus mas neb los pov hwm niam pov hwm txiv pov hwm tub pov hwm kiv, pov hwm nws plig qoob plig loo, pov hwm nws plig tshua plig txhu, pov hwm nws plig nyiaj plig kub los rau vaj ua tsev. Nim Suav tuaj mas Suav yuav coj plig nyiaj plig kub tuaj, Hmoob tuaj Hmoob yuav coj plig tub plig ki los. Niam yuav tuav qwv rauj, txiv tuav qwv hlau. Niam tso rooj tag, txiv yuav rooj txuas. Neeg tuaj qhib rooj lug tseg, dab los ntaus txhua tes, neeg tuaj qhib rooj lug cia, dab los neb ntaus txhua ntiag. Yug nyuj yug twm mas kom vam ntws li xwb, zeb dub coj zeb daus, yug npua kom los puv qab vaj tsib taug. Yug qaib mas kom vam ntws li npaj li lawv qe, yug dev kom vam ntws li xwb maj li kaw, thiab kom nws muaj cuaj txwm tub mab yim txwm tub qhe, cuaj ntswg li ncaj yim ntswg li nte los tam sim. Tau lauj. Aib hab, los nrog nkawd khaws mas, aib hab cas pheej tsis khaws li. Aib hab, tus nyiam nyiam mus khaws qe noog na. Ib ntsis ces nkawd nyoo na. Ob tais kua no ces tais tsuag yog plaub na, pib tais tsuag mus ces txog txim thib plaub ces tsum ces txim thib tsib mus ces yog tais qab ntsev na. Thib no yog li cas no los? Thib no ces yog tswv tsev, tswv tsev, khaws tab tom. Cov no thib, cov tswv tsev yuav los khaws cov qe noog no yog, ces ua cuaj lwm ib yam ntawd los? Ho ob lwm xwb los? Tswv tsev ces ho ob lwm no. Tus tswv tsev ces haus ob lwm xwb na, haus tais qab ntsev xwb, ob lwm thaum kawg na. Peb tau noj tau haus lawm no, nim no mas niam txiv dab tsi dab hluas neb los zov vaj zov tsev zov kom zoo na. Peb yuav yawm txoj yawm txim na. Tias no yog khaws cov no yog, ces khaws los. Tias ces cov no ces coj mus ntim hnab cia, yaug dej zoo ces xab npum ntxuav zoo mas, kom tsis pub muaj kab los hauv yom. Tias lawm na, txhoov cov txim no noj xwb ntag na. Txhoov noj, txhoov noj, txhoov noj, txhoov noj. Sawv daws los noj txim lawm. Ua coj mus daus coj mus sib faib, ces sawv daws noj. No nqaij ntsev. Tham no thiab, sawv daws tsis noj mov thiab, wb haus ib pas cawv no thiab yom. Nyob li hmo no ib yam li yav tas los yom, Tuam Tuam nkawd yom, Tuam Tuam, cov yim los cov no yom, tus lawv tseem niam txiv dab roog dab laug tug na yom, no nkawd kuj npaj tau mus nram mob nram zos, lub niag teb dab laug niam txiv dab roog dab laug tug ces hnub no mus yuav los pauv hwm cov yam nkawd ib tse 20 leej xwb lawm. Es wb haus ib pas me cawv tuaj, peb sawv daws noj mov thiab no. Kuv txawj tham li cas los ho tham thiab. Tsam pob zeb yeej tsis pom roob ris no. Tsam pob zeb yeej pom roob ris tas li thiab. Tsis tsa li, tab sis roob ris pom tas li. Tawm los li. Ntuj los los no roob ris tawm. Yog li no ces koj saib tsawg tus ces koj yuav tau ua tsawg thaj li lawm. Ntev ntev nkawd los ib thaj qho nkawd. Ib tug mus dhau tsa tib lub pob zeb lawv tsa, tsis pom muaj tsi, mus nram qab los tsa twb pom muaj, tsis muaj nyias, muaj nyias. Roob ris kiag tiag li no. Tsis mus daj roob ris, ib tug daj ntej ib tug daj qab, daj qab tau ntau dua. Tau tsis ntsib, muaj nyias. Cov lub fwj tsav txog tsis tag tiag no. Tsis tau noj li ne. Muab yuav hauv ib khob ntawd tsis chim, tsis ua kev haus na. Nyob nyob ces li haus ces kuj noj kev. Tsis muaj, nyob tsis haus li tsis muaj. Koj twb tsis piav qhia nws, twb tsis ua neeb nyob paub qhov pom no, muaj lub no thiab. Tej yam koj piav piav rau lawm mas tej zaum nws lam tso pem li, tab sis koj ib hmo ib ntsis kub nws paub li, ntsis kom nws saib kev xwb. Ua mus tos tsim los caj tsheb, tub twb tsis paub tias xeem dab tsi. Yeej dag mus xeem dab tsi, dag xeem ub xeem no los tsis paub li. Tub cov paub tub. Paub tias yij no, paub tias twb tsis nco qab tias cov lub xeem yog Hmoob dab tsi xeem dab tsi. Noj mov tsis tau tso los kav tsij noj thiab. Thov ib pas cawv tuaj, tua txawj tham li cas los tham thiab. Tsis tham los tej zaum qhov no so xwb ces lig lig, cawv xwb ces so lig thiab. No xwb na. Thaum ub mas cov laus tsis pub hauv kho li, tsis pub tham li. Nyiag nyiag tham laib lawm. Thaum ub mas thaum lawv tsis pub tham los tsis pub nrov los lawv nyiag los. Yuav los yus li kiag. Peb ob qho, ib qho ntawm qab tsev me, peb nram tiaj ntawd, pob kws nplaum peb tsis leb noj li. Koj tus liab xwb ces, tus liab xwb twb muab kawm ne. Xav tham ib yam tsuav teb ces tsuas paub tham, tham pab kam ib yam teb. Yog ua teb no yeej xav kom peb twb ua no ces, peb twb ua no ces peb twb mus yug mus ua teb no. Pom maj yug peb tug mus npaj tuag du lug. Tsis ua no na. Peb tsis leb noj ib lub kaub, muab rau niam txiv dab laug tau ces koj yug tsis kam. Mus ib tug mas nws twb tseg 10 tus koj ne. Peb tug, tseg 10 tus li os thiab na. 30 tus. Koj yug peb tug maum ib tug maum ua 10 tus na, nws tseg ib tug maum ua 10 tus me nyuam rau koj. Koj yug peb tug maum 30 tus a. Peb tug maum kiag los ploj nyuj los tuag yom ces npua cas tsis tuag nyuj cas tsis ploj li tias. Haum neb haum tom koj tuaj 10 zeeg ne, thiaj li lwm thib tus yug npua ces thiaj li 10 tus 10 tus. Ces koj yug tsis tuag li a. Tiag tiag mas haus cuaj lub cuaj lub li ko tuaj. Nws koj mas cov khob tsis sib luag. Pab cuaj lub cuaj lub tuaj. Tod ntshe xyov puas txog puas kawg rau tog. Cuaj khob cuaj khob ces ntshe txog cuaj khob. Yog puas tau txim no ces ntshe. Yog txim li cuaj khob thiab cuaj zeeg, cuaj zeeg thiab ntxiv ob zeeg thiab. Tsis tsev ob zeeg, 11 zeeg. Cuaj zeeg yam nkaus xwb thiab. Tab sis mas qhov ntawd mas nws tseg ob zeeg ntawd rau tsis tsev. Tiag, tiag, ob zeeg ntawd tsis tsev xwb. Ces ob zeeg ntawd nej tsis haus lawm, wb haus xwb. Ob zeeg ntawd ces tsis tsev mas tsev leej cuaj khob. Nej haus ntawd tuaj ib pliag mas haus cuaj khob. Neb tsis tos txog zeeg neb haus. Haus lawm cuaj zeeg tuaj ces xyov. Muab cuaj khob ne, ces ib zeeg ob khob ces neb suav. Ib zeeg ob khob ces Plaub zeeg, plaub zeeg yim khob, ces zeeg thib tsib ces ib khob xwb. Tsuas muab lub vab rhaub tab los tsis pom, cuaj khob tuaj, ib zeeg no cuaj khob na. Cuaj txim ces tib yam los cuaj caum khob, yim caum khob.